Hello guys, norokno jotono lamsogo teisa ani YouTube channel o. Hwnkhe tini ang Khumulwng para sokphaijak, hwnkhe norokno phunukgwi pura sar habwi thangkha. Phaide phaide no chini para da belai hachal. Haphano ang yang sosmoi ni phai tongo. Haphano Khumulwng para hapjak kha onek se. Mekhum har ho pel jang hanai leo. Jara nangwi tongnai rok, phuira phaidi. Kaisa abo 5 kg rok gana muikhum hapharo. O, nahende. Kaisa kaisa no 5 kg hai kasa tongma tongo. Aro dike jas. Hwnkhe norok nugwi mankha na, yang dike rok. Ba, jaga jaga no borok bangkha tini hai se. Bormora eko borok bo amswk bangkha, hwnkhe tini oro Khumulwng ni palo bo amswk bangkha. Hwnkhe sari o tam jani tongkha sidi oro, oro stage tangjak tongo. Agini kwcham ni kheno tam saimaliya abo. O field o bo, o field o amswk borok bangkha, oro tukun phansi kwrwi. Haino aswk tongbai lengjak bai. Ba. Belai borok bangmani dustbin phansi pungwi ma thangkha. Borok bangkha hwnkhe kaisa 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 khe da phai hwnkhe dustbin pungwi thangkha nai di. Ba. Chair rok tongthokjagwi tongkha, o, khwna hwnwi. Dula se ma usi dula, borok bangmani. Chair rok tongthani hwnkha. Borok belai hwn tongthokjak khwna. Ja. Hindi yani ki? Yani thaini jaga. Sar ba hapdi hapdi wngkha, chwng phaimung ba onek leri thangkha. O, nani sar hapdi hapdi tongkha. Jangkai. Bayang bwskang digi. Khum lekha, o, yang tai kaisa side se abo. Tai kaisa side digi thani. Hwnkhe yang hwnkhe ang nono motamuti phunui baikha. Sar hapdi hapdi ni background naisik tongkha na yani ki. O, ba. Tai kisa se sar hapani. Tei tabuk hwnkhe to pathor digi thangna, pathor kaisa kwbang khe rungjak, hwnkhe oro kwbangma takjak tongo murti rok, hwnkhe indigi thangna. Waisa ma phaikha sakha re boya Khumulwng para. Ha? Ha? Tini first time bo ekbar. Mandai tongkha phe, kanda se Mandai bai nokhor hai se kala ya Khumulwng para, abo se tini nai pathor. Jaga no sokphaikha tangkha. Jotono pathor mama. Ba, yani borok bango. Cherok. Naidi, naidi, naidi. Iko tongo, kisa tongo, nai naidi. O, nai naidi. Murti takjak. O gate, gate phunuk jaga na phai yang gate. Ko gate photo bujang oda. Takhu se naikhlai dogo. Omo khe takhu. Takhu naikhlai tongo. Tha bazar ni photo buri nang. Tabuk khe murti tora thangna, murti tora. Bubagra ni mangthong kaijak, hwnkhe o jaga thangna. Kwrai di bua kalano pathor kwbang bai nekho. Chini yani waterfall ni pathor wngbai tong bangma, chini para ni waterfall bo obo khe pathor wngbai tongo. Oro hwnkhe da rwjaknai se swnamjaknai, chini yango hwnkhe swnamjak ya, amswk pathor kwbang chini yani waterfall wngkha khe. Ba Maharaja, omo khe tamo jani bihik ding kha jani Maharaja mang takjak. Maharaja, Maharani, omo Maharaja no. Omo Raja ni bihik Bangladesh ni omo. Gobo Bangladesh ni bihik bwrwi sa gono ba. Dei bung sikam bini bung ma. Kanchon Prabha Devi. Kobni bung khai ma sing khama. Abo wngkha na. Tola bumung kwrwi saman ja. Tola hai bwdwi bumung ba. Gan kwrwng ni ba, music kwrwng ni de ba. Ha? Ha, dwngya. Naithok hai se obo agi wngkha pas paiya kho tagra khe jotono paibai kha. Guys, norok nugwi mankha na oroni. Oro no murti jotono phunukbai kha, raja rok tongmani jaga wngkha obono. Norokno kaisa side phunukbai kha, hwnkhe yang tei kaisa side, omo wngkha kisa main road gana. Yang digi to kunu to kwrwi, hai phano norokno phunuknai. Kwrwi ya, kwrwi hinmaya tongo yang bo. Hai phano kom ta naijaknai ya. Hai phano norokno phunuk gana. Yang khe to lama gana si. Kunu phano phunukjaknai ya kwrwi. Ekdom lama gana. Borok se kwbang kwbang phai tongo kha. Yang thang yang ga. Yang ni thang kisa phunuk gana norokno. Ba, yang borok bang. Omo phunuk bai khe paisano video tei vlog lograk kha, omo chwng nung sini tini video. Yani kita kisa phunuk ang khe paisano. Thangsinai mwnakna bo nai tongkha. Omo hai jaga rok photo bujani jaga. Ha? Kolo kaisa phunuk khangkhai pai thang siyani video. Ba tai kiri kha kolo. Iko amsung nung suo. Wayang. Yang side di khe iko wayang. O kainwi no tei mungsa kwrwi naijaknai ya. Thang se na kwrwi kha. Kunu phano kwrwi. Omo rao kha durpeng ni kamo kabo bwdwi kamo mai ding kamo khai dina. Boya. Oh, twi thangmo bai, oh, twi thangmo jaba. Ahon re, ahon re, ahon re. You are gay. Yes, yes. I love you, hingare. You nigga. I love you, hingare, kisa. I love you too. I love you, fight. Will you marry me? Are, are. Neka o ate koto. 6 kg bara amako abre, 12 kg reka amako. Ei, ma tom tom ko murti re, tei ba dress chumjak ya rikra. Ha? Langti. Bujiya? Naked, naked. Ei, ko murti re dress kiri ko kha. Naked. Dress kana sak ya murti. Jotono se viral nai Khumulwng ni ko Khumlekha hinjaknai. Bini bumung Khumlekha. मेरा दोस्त लोग कहाँ गया? वो तो मालूम नहीं है, पता नहीं है। Ba, oh, kanai ni photo bujanai ro. Thangkha, thangkha, thangkha. Tata, bye bye, Khumulwng. Dukmali thangmani se, Dukmali ya. Chwng khe to thang sinai, ras. Hor. Hor bo wngna nai tongkha. Tei rubber ras. Jotono phiroknai ma. Ba, naithok. Paikha, paikha. Hello guys, hwnkhe thangkha do, tini ni bagwi amswk wngsinai video, hwnkhe norok bai teisa malai pheno. Tei kaisa ang apanglo thangkha, hwnkhe norokno phunuk phirano. Tini ni bagwi hwnkhe amswk wngsinai video last. Jotono no bisi kwtal, bosor kwtal, Happy New Year, January 1 tarik, Dukmaliya state. Habwi tiffin khaina gana mwnai, chowmein chana gana mwnai, abo se seat full mamang, vacancy khali se kwrwi kha, pura vacancy full. Jaga wngya khona jara. Sat jona kha order ang. Ba, vacancy kaisa phano khali kwrwi. Korokna naikha, mai ba hoikha, nai tiffin kisa khaikha nama se, ma ma khailiya. Yama full, joto jaga no full. Khumulwngni restaurant no joto jaga no full. Masa langliya, masa langliya, hor bo wngkha. Chommonogor bazar o chai siwana. O Khumulwngni Dukmarini restaurant o kisa habwi chicken chowmein chana hinwi tongmani se masa riya, hwnkhe ma thang siwana. Chommonogor o thang siwana tabuk. Khumulwng to already no masa riya. O masa no, masa no hwnkhe no sari ni 10ta 8ta rogo se masa yana. Amse borok kwbang. Pura jaga no vacancy full ma.